Io credo che sarrà nu giuramento che avarrà fatto sta mugliera mia. Chillo 'e me scassà 'o cazzo ogni mumento, 'e juorno, 'e sera, 'e notte, è na mania. Però io penso ca nun è sulo essa, pecché cu quant'amice aggio parlato, ognuno ha ditto, ma mia moglie è 'a stessa. Quindi ccà nce starrà nu comitato ca certamente impara 'a lezione, diversamente nun se po' spiegà. Me pare 'o ritornello 'e na canzone ca s' 'o 'mparano primma 'e ì a spusà. Dice, però 'o marito pure scassa. Ma chesto 'o fa na vota solamente, sulo 'a sera che spusajeno, doppo basta, pecché nun tene 'a lle scassà cchiù niente, mentre la moglie se la lega al dito e dice, M'hê scassata 'a fessa a me e dal momento che me si' marito, continuamente io scasso 'o cazzo a te.